Tungmajorao sakno kaham tonina bagwi hojak tongthai. Jeman sak satongo nongkhoryawi tongnani saitokdi phung 10ta ni simi sarik 3ta ni bisingo nongkhoryawi tongwi mankhino sakogo. Aigini slai teibo kwbang khe twi nwngnani khlaidi. Heleng sasari sutini ri chungani saitokdi. Nangsogwi nongkhorna nangkha hingkhe gogo sati tupi thubwi nongkhordi. Phekjaknai manwi cha coffee carbohydrate drink nangyawi tongna saitokdi. Kwbang kok protein gwnang chamung kwcham eba basi chamung chai tongnani saitokdi. Sago twini bial wngyani bagwi swnamjak sorbot jami bwtwi buttermilk ORS rok nangna saitokdi. Hambai.